Silonijan pen Koilamati adak BBDC atovar along ihum Easter bus kachingkoi. Inut arta kijumhek araki ahormu kecho abangphu raikom asaikhi arideng kachingnang. Ingdeng phokep kechok pura Sertalin Amepi Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglong pho atum kejutsi arani kapaman pon. Neli birta thanbang Son Rosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Silonijan pen Koilamati adak BBDC atovar along ihum Easter bus kachingkoi. Borpathar Police Station keparlo Koilamati along adap porphai 5 ra minute 30 apor malom patumi Chief Minister program aphan pura Chokihola anat monit kangthum damji aphan pura Silonijan pen Koilamati adak kevangbom ihum ahem konglong Arlong Chingkin Arleng aduk kekek along bangrit kepantang ajo pasoi damchok. Lapuson apor ahut menmen kapasoi damchok lake katevarvek abangphu Pritom Terang pen nangkachethandun atengke menmen brake fail det lapen turning en un-edet pusi chethanpon. Lapen lapu ahem konglong ahemphu nangchethandun atengke labangso ahem konglong aphan Dillai along Chief Minister aprogram aphan pusi passenger kangthum damji aphan Chokihola anat kevangbom ahutsi lapuson akesung chetong nangkoklo puta Easter bus mate hem konglong ahemphu Anup Gogoi pen nangchethandun. Lapuson apor ahut menmen Borpathar raikom asaikhi atum arjulongsi adim aklong an palidunlo. Lasonsi kesung kepho mate kachingkoivek ahem konglong registration aphai lake AS 59 C 6921 henlo. Lasonsi lapu Borpathar second OC pen nangpachinidun atengke Silonijan pen kevangbom ahut monit kachethap abang ave mate passenger avedet apotsi thangnat areng ahu keso abang avelang puta nangthandun. Bonta handyman abang asap ahem konglong kahijuk thap ajok akeng abang asap areng ahu so nangkoklo puta nangpachinidun. Lapen hem konglong ahemphu on labangso ahem konglong aphan Santipur thana ponsi puthot Khatkhati athana an ponthupo puta pherangke atum karjo ahut nangpachinidun. কাৰণে আহিছে? এই CM programme কাৰণে আহিছিলে। আজি CM programme কাৰণে ন? ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেনে আছিলে। ইনজুৰ হৈছিলে নেকি? নাই হোৱা নাই। কেনেকে ব্ৰেক ফেইল হৈছে নে কিবা মদ চদ খাইছিলে? নাই, ৰাতিপুৱা আৰ্লি মৰ্ণিং 5টা বাজি। 5টা বাজি? অ। কি হ'ল? 4:30, 5টাও নহয়। কিহৰ প্ৰব্লেম আছে? এইটো ব্ৰেক লগা নাই কৈছে ড্ৰাইভাৰে। আগৰ পৰা ব্ৰেক নাই নে? এতিয়া ড্ৰাইভাৰ চলোৱাটোতো ব্ৰেক আছে কৈছে, হ'লেও ডাউনটো ইমান বেছি হোৱাৰ কাৰণে গম পোৱা নাই বোলে ব্ৰেক ধৰাটো, আইডিয়া পোৱা নাই বোলে। সেইটো কাৰণে ৰাস্তাও বেছি খাৰা টাৰ্ণিং আছে, তেতিয়া এনেকুৱা হৈছে বোলে। এতিয়াতো কিবা গাড়ীটো ক'ত ল'ব এতিয়া? এইটো খটখটি লৈ যাম। খটখটি। থানাত যাবনে নাই? থানাও লৈ যাওঁ, পুলিচ আছে। অ। এই OC কি কৈছিলে এইটো কথাটো? একো কোৱা নাই, এতিয়া ৰিকভাৰী কৰি লৈ যাব বোলে। আগত প্ৰথমেতো থানাত লৈ যাব ন? অ। থানাৰ পাছতে খটখটি লৈ যাব ন? Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Ingdeng phokep kechok pura Sertalin Amepi Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglong pho atum kejutsi arani kapaman pon. Lake 21 Borjan constituency keparlo Dillai Khorsing Terang jutang aklam along Inglong pho Karbi Lo Charli Asong atum mate KSA ingdeng phokep kechok Sertalin Amepi mesen pen kapaman pon. Patumi Aru achiklo niphai 4 arni, arni kangsam porphai 2 ra minute 30 apor malom Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglong pho atum chepatirpi ponsi kejutsi arani amepi kapaman pon. Labangso amepi along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Minister Dr. Ranoj Pegu, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a Chairman Raju Tisso anparta KSA Tirpi Amei abarim kongchunbang mate MLA Bidya Sing Engleng, lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC atum ardi pidun tintilo. Lapen labangso amei along kachepahemphu pon lake meiphu Thangsing Timung ahin pensi mei chari ponlo. Lasonsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Inglong aso mate ST Hills mate Karbi Anglong arat aphan kethan tekang ke Karbi Anglong ke lo kacharli osomar atum chepadukpik nanglang puta ningje pon. Lapen isi kenangsot alam non Karbi Anglong along mesen hospital mate Diphu Medical College and Hospital dolo. Lasonsi prapjin pen Cancer Medical College lapen Veterinary Medical College heihui sitame prapjin pen dak kimponpo puta pachini. Lasonsi labangso ameipi along Assam a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma arideng pensi Karbi Lo Charli Asong Sertalin Karcho aningkan Lokimo Clear Dappu alothui sitame ingpu ponlo. Lasonsi bangso ameipi along non malom soluk sodak atomon kejap lake Meghalaya lapen Assam mate Karbi Anglong adui ahoi aputhak sitame prapjin pen chingki chethan pen pangsam ponpo puta lamchak chipitekang. সোণালী জয়ন্তী অনুষ্ঠান আজি অনুষ্ঠিত হৈছিল। অনুষ্ঠানত যোগ দি কাৰ্বি সমাজৰ ইতিহাস আৰু উজ্জ্বল পৰম্পৰাক আকৌ এবাৰ সোঁৱৰণ কৰিলোঁ। কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাক তেওঁলোকৰ সোণালী জয়ন্তীৰ বাবে অভিনন্দন জনালোঁ। আৰু কৰ্ণাটকত আপুনি কৈছিলে যে ৰাষ্ট্ৰীয় NRCখন উন্নীতকৰণ কৰিবলৈ, কিন্তু ৰাজ্যখনৰ NRCখন এতিয়ালৈকে উন্নীতকৰণ ৰাজ্যখনৰ NRCখনত অসুবিধা আছে নহয়, সেইকাৰণে ৰাষ্ট্ৰীয় হ'লে ভাল কৰি হৈ যাব। আৰু হেৰি, ছাৰ, জয়ৰাম ইংলেঙৰ পদত্যাগে কাৰ্বি পাহাৰৰ মই তেওঁ যে ইমান দিন বিজেপিত আছিল, মই সেইটোও ভালকৈ নাজানো, কাৰণ যোৱাটো ইমানবাৰ ইলেকশ্যন আহিলোঁ, জয়ৰাম দাকতো দেখাই পোৱা নাছিলোঁ। গতিকে তেওঁ যদি কংগ্ৰেছত গৈছে, ভৱিষ্যত জীৱন ভাল হয়, মইতো ভালেই পাওঁ। থাৰ্ড গ্ৰেড চাকৰিত এটা ৰোল নম্বৰতে একোধিক পদত পাব পাৰে। যদি ল'ৰাজনে যদি নিজে একাধিক পৰীক্ষাত অৱতীৰ্ণ হয়, চোকা ল'ৰা, আমিতো তেওঁক ফেইল কৰাই দিব নোৱাৰোঁ। 10টাতকৈ বেছিকৈ পাইছে বুলি পাব পাৰে, তেওঁ চোকা ল'ৰা। তেওঁ যদি আজি যদি আপুনি চোকা ল'ৰা, আপুনি গোটেই পৃথিৱীৰ পৰীক্ষা দি আপুনিতো এক নম্বৰ হ'বই, সেইটোতো ক্ৰেডিটহে। সেই ল'ৰাজনক আমি সকলোৱে মাতি আনি গামোচা পিন্ধাব লাগে যে আপুনি ইমান চোকা ল'ৰাজন, টকা পইচা নিদিয়াকৈ 10টা পৰীক্ষা দি যদি 10টাতে ফাৰ্ষ্ট হৈছে, সেইটোতো ল'ৰাজনৰ ক্ৰেডিট, তেওঁৰ পিতৃ মাতৃৰ ক্ৰেডিট। অসমৰ NRCখন কিয় খেলি মেলি হৈ আছে? সেইটোতো আপোনালোকে জানে দেখোন গোটেই কথাখিনি। Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bey report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Inut arta kijumhek araki ahormu kecho abangphu raikom asaikhi arideng kachingnang. Non akai along arni arni ta raki ahormu kecho atumsi aphai nangbatbom asonsi do. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station arlo mate Vothatlangso ahithi along inut araki kecho abangphu atum aphan Vothatlangso raikom asaikhi atum pen joijoi pen kiri katarlip bom ajok inut Mongve Ronghang ahem Hamren Umtili aphan raikom asaikhi atum kenep kangnangpon. Lasonsi Vothatlangso raikom asaikhi mate OC Bipul Kumar Gogoi nangpachinidun atengke non amat bang ko-an tong kedolone raikom asaikhi atum ahin pen karju pater tokbomlang. Birta ketokbom ahut anke klardak alam longponpelang. Lapen komatne jongsi lapuson kaphere meme araki ahormu kecho theklonglo tangte ingnangvek nangji, lasi bangso aputhak badu abangphu le chini pusitame raikom asaikhi aphan birta kepaleji lapen kachedoktok pen kedoji aphan sitame kachiningri pado. ড্ৰাগছৰ বিৰুদ্ধে আপোনালোকে মানে তীব্ৰতৰ কৰি তুলিছে অভিযান। আজি কেনেকুৱা কি পালে? হয়, আজি খুব ৰাতিপুৱাই মানে এটা ইনপুট আছিলে যে কেইজনমান যুৱকে মানে এই আমাৰ বৈঠালাংচু এলেকাতে ড্ৰাগছ সৰবৰাহ কৰিব। এই অনুপাতে আমি বিভিন্ন জেগাত মানে তালাচী চলাইছিলোঁ, এই গোপনীয়ভাৱে। গোপনীয়ভাৱে তালাচী কৰি থকাৰ পিছত মানে যদিও তেওঁলোকক ট্ৰেক কৰিব পৰা নাছিলোঁ, হঠাৎ 11:30, 11:45 মানত এটা খবৰ পালোঁ যে বৈঠালাংচুৰ পৰা যিখন আমাৰ ব্ৰিজ পাৰ হৈ নগাঁৱৰ ছাইডে যাওঁতে যিটো আমাৰ এডেন বাইদেউ তিনিআলি যিটো যায়, তাৰ অপজিট ছাইডে এইখন মানে বৰপানী নদীৰ কিনাৰতে এটুকুৰা মানে জেগা আছে, তাতে মানে কিছুমান ল'ৰাই ড্ৰাগছ সেৱন কৰি আছে বুলি খবৰ পালোঁ। খবৰ পাই ইমিডিয়েট আমি তালৈ গ'লোঁ, ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হ'লোঁ। উপস্থিত হোৱাৰ লগে লগে এজন আপোনাৰ মংবে ৰংহাং, তেওঁ হামৰেণ উমতেলী, তেওঁক আমি ছটা কণ্টেইনাৰ সৈতে মানে কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ, কিন্তু তাত থকা আৰু দুজনমান পুলিচ যোৱা গম পাই লগে লগে নদীৰ দিশত পলাই যাবলৈ সক্ষম হয়। পৰা ইনপুট আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ, পাম তেওঁৰ পৰা আৰু পোৱা সম্ভাৱনা আছে। আৰু তাত কোনো মংমে বুলি নাম এজন ক'ৰবাত শুনা পাই। নহয়, নহয়, মংবেকটো আমি এৰেষ্ট কৰিছোঁ। এৰেষ্ট কৰিছে। আৰু লগৰীয়া? বুলি আৰু এজন মানে লগত যিজন পলাই গৈছে, তেওঁ এজন নাম পোৱা গৈছে। গতিকে তেওঁৰ লগত আৰু কোন কোন জড়িত আছে, আমি মানে ইন ফিউচাৰ মানে ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি মানে তেওঁলোককো কৰায়ত্ব কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। এই বস্তুখিনি তেওঁ ক'ৰ পৰা আনিছিলে? নাই, নাই, এইটো আমি এতিয়ালৈকে আমি পোৱা নাই। এটা সুধি কৰি মানে তেওঁলোকক ইণ্টাৰগেশ্যন কৰাৰ পিছত আমি জানিব পাৰিম। ছাৰ, পলায়নৰ ঘৰটো জানিব পাৰিবনে? যিজন পলাই গৈছে, হয়। তেওঁক আমি ইণ্টাৰগেশ্যন কৰি আছোঁ, তেওঁকো আমি ট্ৰেক কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। বাৰু। কিমান পাইছে এইটো নক'লে? এতিয়া ছটা পাইছোঁ, মানে ছটাৰ ভিতৰত আমি 8.14 গ্ৰাম। এনে বজাৰ মূল্য কিমানমান হ'ব ছাৰ এতিয়া? বজাৰৰ মূল্যটো সুধি জনাব লাগিব, সঠিক মই ক'ব নোৱাৰিম এতিয়া। হয়, হয়। এইটো Nijang Karbi Anglong Vothatlangso pen Longki Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.